Tangsalo DYFI Kulai Anchal Committee ni saktharmung bai Kulai CPIM tangnogo khlaijakha Bisu Rudra Pal ni philjuku thwimani sal panda. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, CPIM Dolai hangkhorni tangphang Pankaj Chakraborty akosong. Tangsalo Kulai tangnok bwskango palaijakha DYFI Kulai Anchal Committee ni saktharmung bai Bishnu Rudra Pal ni philchuku thwimani sal panda. A salo puila Shahid Bishnu Rudra Pal ni mangpili bwskango khum bogwi bono khulumkha CPIM Tripura Rajya Committee ni tangphang Jitendra Chaudhary. Manjakha Dolai hangkhorni tangphang Pankaj Chakraborty. Tei bwkhasteni o jamarokno khobwi DYFI ni kwbangma tang adongrok. Comrade Biswarudra পালের 19তম শহীদান দিবস। আপনারা এই এলাকার সমস্ত অংশের মানুষ জানেন, 2004 ইংরেজিতে ত্রিপুরা রাজ্যে, এই রাজ্যের তৎকালীন যে বামপন্থী সরকার, সেই সরকারের জনমুখী কাজকে ব্যাহত করার জন্য এবং বামফ্রন্ট সরকারের তাদের যে মূল ফাউন্ডেশন, মূল শক্তি, এ রাজ্যের উভয় অংশের মানুষ, তাদের মধ্যে যে ঐক্য, মিলন, বন্ধুত্ব, এটাকে ভাঙার জন্য সাম্রাজ্যবাদী এবং আমাদের দেশের কায়েমি স্বার্থ, তাদের যৌথ চক্রান্তে সেই 1980 ইংরেজি থেকে একদম আজও তাদের রেশ রয়েছে গত চার দশক ধরে। A salo gana gini CPIM adongrokni manjakmani belai mokolo kwlai thothok. অজস্র মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে। Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.